Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya kissú hotá hoiyúm, hás goríyore, zibá Rohingya koumor uggwá freedom fighter asé, íbar uggwá zibá commander in chief Ataullah asé, íbar babote kissú hotá hoiyúm, onora acá gorí saiba, share goríba, subscribe goríba, yar baade oinno oinno báiyaindor hañsé foóñsaiba. Añárar koume íbare foila cúrur mazé dóri felaiyé dé thaimor mazé dhoilla bodhoilla koume message ókkol diyé. Hér bútore añára saiyí dé, example, tuáñr baf mori giyói, zedin moijjé édin hainné dé, yar baade ar honó hána háni nái. Fura zindigi guzori giyói. Abar tuñí morilé tuáñr fuain dé hánibo dé, endilla uggwá thaim asé. Te ehón zettór mazé Ataullare dóri felaiyé, añárar koume dhoilla bodhoilla goríyore message ókkol diyé, háni háni daháiye, fet fure dói daháiye, WhatsApp group or mazé goli goliyore Bangladec sorkarore bura ara hoiyé. Yar baade Bangladec sorkare íballa buli honó ekkán faida no goré. Yar baade zettór mazé añára duniyar hálot to buzíyore, duniyar ikká saiyore báfi, añára de honó bicí deri noór, duniyar mazé aiccí dé, short time or mazé aiccí. Yar baade historical hotá asé dé, endilla añára mone raikki, yad raikki, bura burittú cíkki, fúnni. Ehón aiyí main topic or mazé, Bangladec hoóde nan Bangladec no accíl, yián Pakistan accíl, yar agottú India accíl, Hindustan accíl. Hindustan accíl dé októr mazé honó border ki goijjá no accíl. Yiántu border eilla ekkán honó ekkán giya no accíl. Zettór mazé British aiyóre lorai gorér, maramari der, étunor mazé añárar Bormar ziyán Arkan state asé, yiánore baade ítara kobzar mazé loiyé Britice, loiyóre ehón India, Pakistan, Borma, iín zettór mazé alokor, India alokor, India alada gorí boner, Hindustan. Hétunor mazé ziyán ekkán añárar Bormar Arkanor zobin asé, yiánore dui hissá gorí felaiyé hone Britice. Goríyore Bangladecor ziyán Cox's Bazar area asé, ennan Arkanor hissá accíl, Arkanor ekkán zaga accíl. Baade yiánore Bangladecor kúle fargai diyé, Indiar kúle. Yar baade añárar koume híinolla abas tuillé. Yar thaim íbar mazé ziín niki procha buli hoiyóre hodún Rohingya bácar mazé furikká buli hoó. Ítara endilla lorai goijjíl Bormar sorkar loiyóre. Yar baade ítara zabiccór mazé ítara alada goríyore Cox's Bazar yiánore sira gorí loi felaiyé. Loiyóre mani ítarar ga ítara alada ói giyói. Ehón Bangladecor loiyóre cámil ói giyói, Bangladec no accíl, India accíl. Yar baade India loi Pakistan loi abar sira ói giyói, abar Pakistane aiyóre éçe ki goijjé? Yiánor mazé ódode Rohingya kuliyó táito, kuliyó táito, Rohingya miyazuwa táito. Yar baade ehón Pakistan táigo baade abar ódode Bangladec zettór mazé boinné Bangladecor kule ói giyói na. Totally hénnan añárar zobin, añárar zaga, yiánore Bangladecor kule gola felaiyé. Gola felaiyé yiánore Bangladec buli hoi declare gorí diyé. Yar baade añárar nosol e kuliya asé, e kuliya asé. Añárar zat zettór mazé asé, ehón zettór mazé noya gorí añárar Rohingya koume arzu gorér, ekkán decólla tamanna gorér. Átiyar dóijje, ostro dóriyóre Bormar sorkarore juab di zar, hók magi zar. Hén thaimor mazé aiyóre Bangladece báfedde, iín de añáralla buli ekko serious bonibó, añáralla buli ekkán risk boni zaibói, Rohingya koum iínor átor mazé zodi dec aile. Iín positive hotá añí hoiddé, iín negative no. Iín sóiyi sóiyi reality Bangladecor sorkare, Bangladecor publice yián báfe. Te ela yián zettór mazé báfe Rohingya koumottú uggwá tonzim zettór mazé bicí namot aiccé. Ibáre honí séppa goríyore fúraibó, honí séppa gorí target goríbou. Ar híbare camic banaibólla saáil, híbe camic aigiri goijjíl. Gorí baade cúndor gorí camic aigiri nogorédde étolla bóli Rohingya refugee camp ottún híbar tonzimore hótom goríbolla hókum diya giyé. Aste aste 2020 óite thaim ibár mazé hótom gorí gorí óre aiccé 2025 foijjonto. Prai 10-15 házar foijjonto ARSA r mazé manúic asé buli hoiyóre cóhid gorí felaiyé, mari felaiyé. Yar baade zaiyóre ela, yián to hoddin age uggwá plan boinnil, plan ibá yar age video ma bicí hoiyí. Plan ibár mazé RSO re cámil goijjé, mone goró hok bosór age eriya. Te RSO yó ítarare hótom goré yar bútottun. Yar baade ódde moukaye faiyé, endilla jasus ókkolor zoriya ibáre Bangladecor mazé dóri felaiyé. Dóriyóre ibálla buli foila cúrur mazé ekkán diyan tinnán kes boinnil. Ehónor thaimor mazé prai añctho wán foijjonto ibár uore, ibár matár uore kes asé. Bandorbon zilar mazé diyan kes asé, Koksbazar eriyar mazé diyan kes asé, Narayangonjor mazé diyan kes asé, endilla endilla arekkán zagar mazé diyan kes asé. Totally añctho wán kes ibár matár uore tuli diyé. Íbaye aiyóre maincóre húni no goré de endilla doni húni goijjé, húni goijjé buli hoiyóre. Mani endilla Bangladecor endilla Koksbazar eriyattún atiya sur goijjé buli hoi endilla endilla gótona ókkol iín ibár uore asé. Te ehón ibár loiyóre honó insán dol óito no der, ar ibár hákikotore duniyaye no zane endilla ói giyói. Rohingya koumor supporter buli hoiyóre ziín niki añára koumottún bicí haner, raner, azzu gorer, ibár loi dol óibolla, iíne dol óibolla buli kucíc no gore, iíne zaibolla buli kucíc no gore. Yar baade híbare sibedde héçe RSO full supportor mazé asé, full mani kucícor mazé asé, ibáre sibiyóre norom gorón, ibáre hótom gorí don. Yar baade zaiyóre Yurop Amerikattú Rezauddin kutta asé, Thankin kutta asé, endilla zaiyóre Nesalin kutta asé. E kuñir ókkol endino ibáre hótom goríbolla hamor mazé asé, mehennotor mazé asé, million million tiañ ókkol hóssa gorér. Te ehón ibáre bilkul Rohingya koumor muúntu no aníyore gom gorí hom mac ói giyói raikké. Yar baade ehónor thaimor mazé aiyóre prai 2-3 mac ói giyói. Uggwá Koksbazar eriyar mazé ibáre aníyore ki goijjé? Kuthot tuillé. Kuthot tuillé de ere híbar loi honó uggwá insán sual juab gorí no fare. Endilla honó riportare hotá fusár gorí no fare. Bilkul ibáre sensor goríyore, ibáre blackmailing goró fán gorí goríyore, biri lagaiyore aníyore híbare kuthot tuillé. Yar baade ódde biri lagaiyore loi giyói. Te ehón honó uggwá fulic fiyadaye, honó sorkaror maincé, honó uggwá ukile, ibár babute kessú ekkán positive hotá hoiyé de nái, negative ó endilla bútoijja bútoijja soler de iín asé de. Te ehón añárar koumor midiya ókkole doilla bodoilla hotá hoór, tora botora ki hotá hoór, nái de nanan doilla hotá ókkol ibálla buliyóre bogowas hotá ókkol bair gorér. Te tolla acá gorí, ehón ibáre eñi dibor Bangladecor sorkarottún honó ki nái, acá yó nái, ummit ó nái, endilla niyot ó nái. Ibáre eñi dibo de yíanor honó acá ummit nái. Kiyá hoilé ibáre dóijje de, dóriyóre Rohingya koum iín eddin Bangladecolla buli hótara boni zaibo de yían ítara declare gorí de. Te ítara hoódde Mog loiyóre dusti dari goillé bout thík asé, koum ibáre ekkán dec faito dilé honó faida no óibo, endilla ítara bafir. Te engilla goríyore ítara ibáre raikké. Aziya honó Atabullaye honó dec loi faribó de no, Atabullattú honó e heçam nái, e cokti nái. Atabullaye eto bosór zedún ham goijjé, iín iín beci gula di, camic diyóre goijjé, etolla ibá fel giyé. Ar íbar plan or mazé íba success no óiye, íba nakam óiye. Nakam óiyore akér anjam zaiyore íbattún ziyolot gorí za goijjé. Noóile Rohingya koume zedún foicá dil, zedún thiañ dil, zedún dholar dil, iín loiyore 10,000, 20,000, 50,000 maincóre átiyar uddá sóru samana ostro kini di faitto. Te ehón eçé ziín niki ítarar, yiántu hotá yián fúniso, ítarar ziín niki manúic ókkol asé, ehónor thaimor mazé komando buli hoó, zimmadar buli hoó, iíne hodún bogowas hotá hoiyé, fake hotá hoiyé, ziyán onora bilkul fúinno, onora bilkul zano. Añárar training field or mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, training field or mazé training jari asé. What? How many people indeed in here? No, no. I know, I see. Añárattu 25,000 foijjonto manúic ehón already moidanor mazé, 20,000 óite 25,000 foijjonto manúic moidanor mazé training der enkor. 25 bátor buska kini no fare de maincé 25,000 or nam dóri boi táke. 25 zon maincóre training di no fare de endilla hodún maincé, 25 zon maincóre training diyóre, 25 zon maincóre hoós sul loi di no fare de hodún maincé, eddur héçan nai de, eddur plan nai de, eddur road map nai de, endilla hodún maincé, endilla uggwá maincé, ki hoiye, 25,000 foijjonto ítarattún átiyar dóriyóre training dedde fuain already asé. Yar bade Rohingya nojuwan ókkol tuáñra refugee ttún aiyó, añárar loi cámil ó, añárar loi join ó. Tuáñrattú 25 lak laibo niki manúic? 50,000 laibo niki manúic? Arkan iyanor azad goitté. Tuáñra 20 maincóre uddá cúndor gorí átiyar di no faror, suru samana di no faror, ostro di no faror. Ede dhoóñr dhoóñr fake hotá kiyólla hoór, golot hotá kiyólla hoór? Yián óilde main target añár. Añár hotá óilde tuñí ham goró, sóiyi gorí goró. Sóiyi gorí goró, sóiyi hamor mazé tuñí faida faiba, añára yó faida faiyum, koume yó faida faibo. Te ehón tuñí zetodilla niki bogwas hotá hoiyó ar hoór, inor mazé honó maáni yó nái, motolob ó nái, honó faida yó nái, honó nuksan ó nái, honó lab ó nái. Tuñí ziín ham goijjó, Ataulla ziyólot góli baade, héri honókkan success ham óiye de nái, hoggúa fight gorí deháiye, endilla gorí yó koume inkar gorér, 90% maincé, ar oinno oinno koume yó inkar gorér, in fake buli hoiyóre dawa ókkol gorér. Tuáñra hákiki endilla jong goijjó de ói tákile, hákiki larái goijjó de ói tákile, manúic inor cokol só, futu só, zendilla niki giyáye, Hammase tulé manúic iín iín maijjé diya. Endilla goríyore, forman diyore, proof diyore hoó gorí. Kessú video sáñte tuáñra message dódde iín honó proof no, iínore fake mana za. Kiyá tuáñrar zedún niki ARSA r supporter asé, endilla fake video ókkolore share goré, yíanolla buli sóiyi video óile yó fake ói zagói. Ar zedún RSO supporter ókkol asé, endilla yó fake video re share goré, fake photo re share goré, ziín sóiyi ódde tákile yíanor uddá sóiyi kobul no goré, fake ói zagói. Añárar koumor buniyad uddá endilla tonzim boinné de, inor buniyad uddá fake loiyóre, golot loiyóre boinné. Ar RSO r maincé báfe de sinta gorí gorí engori óre Arkanor zobinor uzu sai sai zuri zuri óre, dhail hái hái, fiyas hái hái óre. Fiyas omma dhail guro fán Arkanor uddá Bormar mazottu border asé de, iyanor ma guri guri óre báfe de, añára eddin Arkanot zaiyum, añára eddin hók loiyum. Ó RSO. My mission is I am Rohingya. I am from Arakan. I am fighting to get my country against the Myanmar government, especially Myanmar army. Manúic uggwar hotá monot uiththé, onora báfi só. Tuáñr vision ki? Óile cúrur mazé hoiyé de ibáre. Íbaye hoódde, I am Rohingya. I am from Arakan State. My vision, Córom no lage né ba adiyol? Tuñí Rohingya hotá no zano de manúic uggwá, tuáñre ki I am Rohingya. Tuáñttú kiyólla hobore Bangla hotá hoó na? Añí Rohingya. Añár moksod óilde, añár vision óilde Arkan. Añár niyot óilde Arkanor zobinore azad gorí nizor koumore hók don. Héen hoilé fura giyé né? Yíanore oinno koume translate gorí óre saibó, fúnibo. Bangladecor media ma tulile, ite ki hoiyé de? Yíanore meaning tuli dibo, lekí óre dibo. Tuñí óre giya mazé, Jomuna TV r mazé ziín hotá hoiyó, córom no lage? Nalayek, komine. Sinta goró. Tolla, iín hín hodún hodún bicí golot ókkol asé. Yar baade oinno oinno guruf or mazé dahá zar, geñthi sibi sibi norom gorí félaiye Bangladecor sorkare. ARSA re yó geñthi sibi óre norom gorí félaiye. Etolla hoódde báiyain ól, ziín gorór, endinor mazé honó faida nái, honó laf nái, honó nuksan nái. Nizor koumolla loss o loss. Time zai ói zargói, time borbad zargói, time hái féler. Etolla buli añí onorare yián hoitó saidde, onora sóiyi ziyán ham goró, yiánore sóiyi gorí goró. Nizor koumor fuaindóre tuáñrar guruf or mazé join gorór en hoilé, sóru samana kino, átiyar kini do, endilla gonsi ókkol kini do, gonsi no sai abar, fulor fulor dance goríbolla, rongjung rongjung hoor fine de no. Black hoor ókkol asé, commando fine de. Iín kini do. Endilla military dress ókkol asé, iín kini do. Baade endilla bulletproof zagin asé, iín kini do. Yar baade helmet asé, iín kini do, zuta asé, iín kini do. Ostro kini diya forer kini do. Gula kini diya forer gula kini do. Uggwá maincóttu hodún gula loonnan zoruri. 10 kezi, 15 kezi íbattún gula táa foribó, uggúa manúic komando ailla militeri ódde ói tákile. 10 kezi, 15 kezi gula hín fúra fanite larái gorí faribán. Ehón tuáñrattú gula buli ói cana buthor de nái. Te tuáñra keéngorí fight goríba? Fake hóbor ókkolóre, fake sis ókkolóre duniyaré dahái dahái tuáñra ham goródde, endin tuáñralla buli házar házar maincé golot comment ókkol gorér. Te hás goríyeré hotá óilde, mot hotá óilde, Ataullare ein nodibó, Ataullalla zedún manúic mater, Facebook or mazé, Twitter or mazé, Twitter or mazé añárar kom beci homai. Facebook or mazé, endilla zaiyóre, TikTok or mazé, endilla WhatsApp group or mazé, YouTube or mazé, ziíne mater. Iín óilde mata iínor honó faida nái, luksán ó nái, laf ó nái, bolke aró luksán óibo de. Tetolla homodde, he hotá iínor zoriya ham noóibo, mustakil uggúa team bana foribó. Nizor koumor kayed zibá asé, nizor koumor zibá niki uggúa Rohingya koumoré zinda gorí diyé dé, zinda dil insán asé, ibá zodi leng ói zaileyó, añtur ói zaileyó, ibáre súraiyóre Arkanor zobinor mazé loi zaibólla kucíc gorónnan beci zoruri. Ehón ibá ki óigiyoi? Retire óigiyoi. Retire manúic ziín asé, zendilla híbiye larái gorí nofaribó, ostro dóriyoré ham gorí nofaribó, ibár dhemake ham goillé dhemake ham gorí faribó. Endilla ibáre safe zagar mazé loi zaiyóre rakónnan zoruri. Te ibár retire óigiyoi de uggúa manúic ibá honó fight or mazé, training or mazé, honó ekkán duñra duñrir mazé, honó uggúa maramarir mazé híba cámil ói nofaribó. Ibár hálot endilla gombír, ibár hálot endilla nazuk. Te héndilla uggúa insanoré bilkul, mani expire date giyó fán óigiyoi, ibár time fúrai giyói de héndilla ekkán cómor mazé. Ehón ibá mustakil, ibálla buli óre aró azab boni giyói, cómor nan, ziyólor mazé golaiyóre dabai cút gorí nofarer, hái nofarer, loi nofarer, cúndor gorí gúmzai nofarer, ek zura hóor fini nofarer. Rohingya koume ek zura hóor ódde ibálla kiniyóre golai nofarer. E Rohingya koum iín hoilla nalayek de, supporter buli hoiyóre zeto dilla Rohingya koum híbar supporter asé, iínoré nalayek dahá modde kiyólla hoilé, yar agottú yó endilla boro boro commando ókkol dóra háiye de asé, iínoré saito dó no za, endilla beci fake hóbor neille de, sóiyi hóbor neille de asé. Ar iín fake manúic ókkol zindine sam beraiyóre, ciyalor sam beraiyóre, sóol buniyóre, sóolor sangot guliyóre, hañ hañ gore. Ei indine honódin koumolla faida goijjé de nái, honódin koumoré faida di faijjé de nái. Etolla homodde iín zeto dilla supporter buli hoiyóre asé, endilla tonzim ókkolor, iín óilde fadda ókkol, duñca ókkol, goru duñc ókkol. Te goru duñc endine kessú gorí nofaribó, goru duñc endine zodi hotá hoilé Bangladecor sorkare nofúnibo. O WhatsApp group or goru duñc ókkol, endilla darmic ókkol ziín asé, híndinore hoiddé. Te WhatsApp group or goru duñc endine Doctor Yunusore message de de hoçé WhatsApp group ot. Ó sudir goru duñc ókkol, Doctor Yunusottú endilla Twitter asé, endilla oinno oinno platform asé, iínor mazé zai zaiyóre tuáñra message do na. Ibálla. Bangladecor sorkaror dhoóñr dhoóñr endilla boro boro ókkol asé Cox's Bazar area r, iínor Twitter handle asé, iínor mazé zaiyóre message goró. No, please, añáráre ekkána goríyóre modot goró, añárar zimmadar gore, kayed gore, tuáñra añí dibolla kucíc goró. Yar baade yó kanunor girefor mazé goli giyé de uggúa insanore hítara honó enda asanir sáte eno dibo. Beci bari muckil, bari musibot, ibare dose honó e dibo de yián dahá no zar. Te tolla acá gorí eddúr beci lamba video ói zargói. Añárar koumor kayed buli hoiyóre, añárattún yad táibo, ibar hoiyat táileyo, no táileyo, duniyattú zaileyo, iba zaileyo, añárar koume decóre azad goríbolla kucíc goríbo. Éilla uggúa baf mori giyé buli ar uggúa baf duniyar mazé no óibo né, óibo, har uggúa insanottú baf bana foribó, har ek báiyottú nojuwanottú commando bana foribó, ar military bana foribó, fighter ókkol bana foribó. Sirif boi táile no óibo. Ó, ekkán message onorare añí cúndor gorí ekkán baiththá message hoi. Uggúa galtalu, galtalu group or supporter. Tuáñrar dilla manúic hoto fuñço bai zagói de. Tor dilla insán gali hín no maris. 50 bosór engiri dóri, tuñçali sá dóri engiri mela mari di fuain. Buijjón né? 50 bosór engiri dóri engiri mela mari di. Gali hín félai dói, tui zeén beça, tottú zeén kussámma ceñça asé, añárattú éilla ceñça asé. Añára yó Arkanor zobinottú aiccí de fuain, Arkanor zobinor hálotore añára buzí, ar nize fottín ek time ek time exercise or mazé táki, Training or mazé táki gaa fit tákon. Zula honó dhoóñr no óiye, feçó honó dhoóñr no óiye, añtiyó honó dhoóñr no óiye, special commando boni fare de endilla body, endilla fit body. Toi fit body óile commandor laikká. Añára eri 100% 100% commando. Commando training ore añára asanir sáte far goijjí de héndilla fuain. Military training ore asanir sáte far goijjí de héndilla fuain. Ar héndilla fua uggúa zodi ore añár time etoddin foijjonto asé, 50 bosór foijjonto, añár body mazé ehón dehódde, añár hoiyat ho bosór zano né? Tokriban dhake dhake 40 ói giyói, aró 10 bosór añár time asé. 10 bosóror bútore bodda uggúa commando boni fare de héndilla mouka asé, sniper boni fare de héndilla mouka asé. 10 bosór yiánor bútore añárar dec, añárar zobin, añárar 10-15 bosóror bútore añárar dec, añárar zobin, añárar átor mazé aá foribó. Añára nojuwan ziín asé héndine sáñt diyóre, 20-30 bosór ói giyé de añára 30or uore giyói. Héndilla fuain ókkol goliyóre ham gora foribó. Añára eri special fuain. Sín aró baijja hoiyé de special. Rohingyar fuaindor bútore top asé de héçe bútottu añára eri. Ki maramari thó, ki duraduri thó, ki fight thó, ki átiyar dóra thó, ki building or uottú zam mara thó, building or uottú fol mara thó, inor mazé añára top. Commando uggúar bútore guni hín táa foré de. Buzí faijjó né? Añára prai duñriyum de héçe, 1 gónta duñri fariyum de héndilla uggúa cómoi asé. Ar nizottún héndilla time neelai fari de asé. Uggúa maincóttu 1 góntar ekkán rasta duñra forer. Yíanore keéngorí tai gorá foribó, iínor quality añárattu asé. Buzí faijjó né? Tokriban machine or mazé duñre de héçe 5 minit, 6 minit duñri fari. Uggúa top maincé 5 minit, 6 minit duñrer héngole machine ore íba uggúa bicí high level or insán. 2 minit duñri no fare honó beça inde machine ore. 1 minit, 2 minit duñrile dene foroda fari zagói. Buzí faijjó né? Ende añára de hás gorí ore exercise or mazé táki de héçe de duñrar mazé, cómor mazé adá gónta fúrai zagói de ótodde no fai. Adá gónta foijjonto dorfot dorfot gorí fari añára nizor gaare. Córil héndilla mozbut, alhamdulillah. Buzí faijjó né? Ze honó uggúa insánor weight zodi ore 70-80 kezi ói giyé héngole híba borbad manúic híba. Ze honó uggúa insánor weight zodi 50or uore, height 5or eddur mazé asé héngole íte perfect insán. Perfect. Añára óilam de height or nice, 50or uore. Tokriban 1 kilo hom, 60 kilo. 63 kilo accílam de time íbar mazé aró perfect accílam. Ehón mehénnot gorí, roidor mazé ham gorí, gar haya homi zagói. Añára cúndor gorí ham horos no gorí así héngole 65 kilo perfect insán ói. Hár uggúa kélar mazé, fight kélar mazé, hár ek top level or mazé fuain zade ín 65 kilo, 62 kilo, 63 kilo. Boxer kélat ók, maramari ók, karate kélat ók, kung fu kélat ók. Tolla hoódde eddur óile kafi. Assalamu alaikum. Gali no mariyo. Buzí faijjó né, moidani inottún. Tui ze foóror fuçi mas, hé foóror mazé añsuri añsuri dhoóñr óiye de fua. Foór íbattún dhoóñr ói neeliyóre ehón somondoror mazé duñridde. Baára cágor duniyar mazé así de. Etolla gali no maris. Expire date zedin zagói hédin koumor muúntu no matiyum. Eddur óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Takbir!